Tripurani laibo sini Kokborok industry ni puila Indian film certificate manjang movie ungkha Langmani Haduk. O movie release khlaijak 1993 o. Sini Tripura haste ni belanya munggunang thungnuk thungkurung te seikurung. Takhuruhi deorma bai o movie direct khlaijaka. Bisi kolokro moi tabuk bo o movie sini Borok ni thani hamjamung mani tongo. Te tabuk bo asungna naijagui tongo. Tripura haste gonangai tabuk bo o movie ni rsamung rok. Kwbangma thairogo tei kwbangma kaimirogo sini borok bai khnajagui tongo tei rosabjagui tongo. Rosabmungrokni kokthairok serai khonai bura buri sikla sikli jotoni khaono muito tabugo tongui tongo. O movie sramjangmani naharmung ungkha jora bai baksa sini tomung chamungno slainani. Movie o sungnugui mano sini borok agi jorao huk khlai khlai phailema. Ba truk huk mai haimyangma bai. Jalai sobai kheto khaima nogok kulum kosa ungkhe mutai simi riawoi doctor phunukma te serai khonairokno samungo supugyawi rungnogo horma akorok. Abo simiya movie o sungtebo nugui mano sini dofani tomung chamungrokno sana thangki movie belaino naithokma abo sabaya camera movement rok background music rok te acting akorok bebangno perfect. O movie ni main actor actress ungkha takhuk sukurai deborma takhuk ruhi deborma bukhuk onitariang bukhuk bobitariang te abono karibo tongo. Bukhuk Aniruddha Debarma, Bukhuk Shishir Debarma, Takhuk Satyaranjan Debarma, Takhuk Brajor Debarma, Bukhuk Bani Jamatiyate, Bukhuk Kamini Debarma. Story tay dialogue rekha Takhuk Ruhi Debarma, production kha TSK BSS, screenplay tay chief technical director kha Takhuk Sanjay Mitra, playback singer kha Bukhuk Kanthani Jamatiya, Bukhuk Musumi Debarma, Bukhuk Bodolakshmi Debarma, Takhuk Satyaranjan Debarma, tay Takhuk Chirokumar Debarma. Lyrics rekha Takhuk Chirokumar Debarma tei Takhuk Nandakumar Debarma. Music director ungkha Takhuk Nandakumar Debarma. Editor ungkha Takhuk Ratan Sarkar tei direction khaike Takhuk Ruhi Debarma. Haike takhurok bukhuro haina hai malai phinai kaham tongbodi.